অনুষ্ঠানে বিজেপির বহু মন্ত্রী বিধায়ক উপস্থিত ছিলেন না। উপস্থিত ছিলেন না মন্ত্রী রতনলাল নাথ, উপাধ্যক্ষ রামপ্রসাদ পাল, মুখ্য সচেতক কল্যাণী রায় এবং অধ্যক্ষ বিশ্ববন্ধু সেন। জানা যায়, মন্ত্রিসভার একাংশ সদস্য চেয়েছিলেন রামপ্রসাদ পাল, কল্যাণী রায় এবং বিশ্ববন্ধু সেন থেকে মন্ত্রিত্ব দেওয়ার জন্য, কিন্তু প্রত্যাশা পূরণ হয়নি। নামের তালিকা ফাইলে চাপা পড়ে গেছে, যা বিরোধীদের আবারও একটি বড় ইস্যু হয়ে উঠতে পারে বর্তমান রাজ্য রাজনীতিতে, এমনটাই বিশ্বস্ত সূত্রে খবর। তবে মন্ত্রী বিধায়কদের এ ধরনের রাগ ক্ষোভের প্রভাব পড়তে পারে আসন্ন এডিসি নির্বাচন এবং আগামী দিনে বিধানসভা নির্বাচনে। Hello, Bapsong, bahai tongbai, uansugo norok kaham no tongbai nai nai. Tini sara Tripura gwnangwi chini bubagrani achaimani sal palai laio. Chwngbo bwkha bising bising, chwng baithang palai maya phano, bwkha bising bising palaio bubagrani birthday no. Obono chwng pray khainai Kaitorni thani, Godni thani, mwtaini thani, chini bubagrani sak kaham tongthung, chini bubagrani bisingtwino chini Tiprasarok yokmani manthung, chwng obono chwng joto chwng pray khainai bubagrani bagwi. Tini ang kok sana naimani khai Bapsong norok nugwi mankha na thumbnail. Chwng nugwi mankha chini Tripura o kwtal montri. Kwtal montri sabo hinkhe Kishore Barman. Montri to bo sopot nawi paikha, phiyaba je dino sopot nao, o dino tamo wngkha hinkhe borokni baithang BJP ni belai kotor kotor montri, leader o jaga attend wngjakya. Tini aboni uklogo tamo tong? Tamgo attend wngya? Baithangni party ni khoroksa montri sopot nawi tongo, tini phiyaba aro chini borom gwnang montri Ratan Lal Nath. Bo baithang kwrwi. Baithang Biswabandhu Sen bo kwrwi. Baithang Koloni Roy bo kwrwi. Baithang Ramprasad Pal bo kwrwi. Tini tamungwi kwrwi, aro kaisa question. Tini tamni kwrwi wngna nang? Baithang sorkaro tongo, baithangni BJP ni borok montri o sopot nawi tongo. Tini aswk important, aswk important program omo. Tini o bororok tamungwi o program o phaiya. Aboni uklogo to kuno kichu karon tongwi mano, hai da na? Bo karon tini chwng obono salainai. Tini naidi je borok ang mung samani, montri Ratan Lal Nath no karwi tei tinjona ang mung samani, Koloni Roy, Biswabandhu Sen, tei khoroksa hinkhe Ramprasad Rai Pal. Tini borokni uansukmung bai je borok real o nukmani, abo borok khapijakliya na, sombobona khapijakliya na. Je borok uansugwi tongkha na, chwng tinjonani bisingo je kuno khoroksa montri wngnani chance tongo. Je Kishore Barman, bono twiwi borok kisa phano uansukjaya na je Kishore Barman je Tripurani khoroksa kwtal montri wngano hinwi. Bo doptoro rijakha, abo to saimaya kho. Obono twiwi borokni bisingo kwbangma kok salaikha na, kwbangma kutuk laikha na, kwbangma mukhang somlaikha na, kwbangma jolima phailaikha na, kwbangma kok salaikha na. Wngya da tongkha na sale? Wngya da tongkha na sadi? Tini jodi wngya no hinkhe tini o aswk kotor program o borok tomni attend wngphaiya wng. Omo belai uansukjaknai kok. Khoroksa montri Ratan Lal Nath je Kishore Barman montri sopot nawi tongo, o program o phaiya. Aro uansukjaknai kok. Na abo hai da wnglai tongkha Bapsong, montri seklai kha koilaijak. Jodi montri seklai jodi kha no koilai tongkha hinkhe borokni bwskang, borokni future je BJP sorkar Tripura o danger zone o kwlainani chance tongo. Danger zone o kwlainani chance tongo. Bahai twi? Jodi tabuk example Koloni Roy, bo BJP ni kagwi thangkha. Example Ramprasad Rai Pal, bo kagwi thangkha. Biswabandhu Sen kagwi thangkha. O BJP party tamono lori thanai hai se loriwi, lori thanai. Oboni bisingo borok guarantee kuno mungsa kha koi laimani tongo, kuno mungsa naisala laimani tongo, joli laimani tongo. Montri hinkhe tamo tamo man? Quarter free, security, beton batta, kwbangma, kwbangma free, kwbangma free. Abo hai free sabo tongnani muchung ya tong. AC room o sabo tongnani muchung ya tong. Kebo to tongna muchung ya sanai, tongna muchungo. Power yago twiwi sabo tongna muchung ya tong. Jotono tongna muchungo. Tini borokni bisingo bo da o kha koi laimani wngwi tongkha. Kaham khe uansuk naidi babsong. Ja uansukjaknai point tong. Uansukjaknai point. Tini nai naidi, borokni bisingo jodi hai wnglai tongkha khe thaising samani hai, borokni jeta uansugwi tongmani, jeta nugwi tongmani, borokni imang abo bainani phaising thangwi tongo. Je khoroksa montri kwtal Kishore Barman, bini bagwi borokni party bainani chance tongo. Chance tongo. Jodi obo hai wngyano hinwi norok jodi salai tongkha hinkhe, obo hai kuno dino wnglak hinwi jodi salai tongkha hinkhe, tini norok uttor ridi. Aswk kotor program o tini Ratan Lal Nath tamgo attend kwrwi, tini Biswabandhu Sen tamgo attend kwrwi, tini Kalyani Roy tamgo attend kwrwi, tini Ramprasad Pal tamgoi attend kwrwi. Norok jodi wngyano hinwi sawi tongkha khe norok answer ridi. Dal mein kuch kala hai, kaham khe uansuk naidi. Dal mein kuch na kuch kala hai. Jodi kala kwrwi hinkhe tini aro attend wngnani dorkar. Attend kwrwi. Omo da wngwi tongkha thik thik. BJP ni bisingo hor chwnglai tongkha. BJP ni bisingo danger zone o kwlainani nai tongkha. BJP ni bisingo kha somlai tongkha. BJP ni bisingo jolilaimani, manna muchungmani, haboi bejal nanglai tongkha. Tamo uansuk norok? Ani uansukmung khai guarantee obo hai wnglaikha. Montri seklaikha. Montri seklaikha. Biswabandhu Sen khe soba? Birat kotor purana neta hai se. Bo to mana dorkar. Kalyani Roy, bo to manani dorkar. Ramprasad Pal, bo manani dorkar. Chwng montri sopot naya swkang koyekta channel o nukmani je chance bisi hinkhe, tomono Biswabandhu Sen bo manani ba Ramprasad Pal, Kalyani Roy. O tinjonano belai phunukha chance tongo, borokni bisingo wngnani chance tongo, wngnani chance tongo. O jorao Kishore Barman ni mungsi kwrwi. Jotono o nailaikha, wngnani chance tongo o tinjonani bisingo jekhuno khoroksa. Phiyaba paithago wngwi thangkha Kishore Barman. Hinkhe bwkhao pherang kokjakmani hai wngkhana bwle. Gadam atkasa jatka. Belai kotor kok. Hinkhe phaidi norokno ang kaisa news channel Bangla. O news channel o tamo saka? Norokno ang poila bo phunukha. Tabuk haino hai paithago norok teisa nai nai. Tamo saka kaham khe buji naidi. Tini Tipra Mothani MLA, Tipra Mothani MDC, Tipra Mothani EM, montri borokno twiwi kwbangma Bangla news channel o proshno tisao. Tini tamgoi Animesh kwrwi, tini tamgoi Biswaketu kwrwi, tini tamgoi Tipra Mothani khoroksa phano kwrwi. Pradyut কিশোর দেববর্মন না হয় রাজ্যের বাইরে ছিলেন, অনিমেষ দেববর্মা কোথায় ছিলেন, বৃষকেতু দেববর্মা কোথায় ছিলেন, বা মথার যারা অন্য বিধায়করা ছিলেন, মথার যারা সাংগঠনিক নেতৃত্বরা ছিলেন, তারা কোথায় ছিলেন? তারা কেন শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে গেলেন না? সবটাই কি শুধুমাত্র ব্যস্ততা, নাকি তার পেছনে অন্য কারণ রয়েছে? Are obo to kam BJP ni se bwle, Tipra Motha phaiya hwnkhe tangkha ba. Emne Tipra Motha rokno aswk importance se riya. Tipra Motha rokni chirikmani, Tipra Motha rokni kokno khasi khanaya hwnkhe nwng o program o khe Tipra Motha no tamo aswk phaijakna muchungjak kha ba? Tini question khai phaikha hwnkhe. Kwbangma borok ano demand khaio, Bangla bai kok sadi, Bangla bai khe Hindi bai kok sadi. Ang saya. Ang ani borokno simi se ang kok sao. Ang buini borokno kok sana thangya. Tini borok proshno khai kwbangma. Tini bubagrani upore teibo borok majra berna naio. Abo bubagrani chal. Bubagra jesuk kok miligwi sawi tongphano wnglak. Bini bodolno bachirina bagwi bubagra kok miligwi sai tongo. Kwbangma borok yasi sui. Tini o thaising samani hai BJP bainani phaichingwi rok thangwi tong. Jodi tabuk to Tipra Motha guarantee kaknai. Guarantee kaknai. 6 mas accord sign hin saka, naisingkha, 1 bosor lai thangkha. Tam khlainai ba, khlaite kunu kwrwi. Tini desh no chaluk tongnai aswk kotor Home Minister Amit Shah ji si kok rw, Tipra Motha kok riya. O Home Minister ji si thokai samani hai, kaham khe uansuk nai di. Aswk kotor neta kun dino thokai sao hinwi wada uansuk. India no chaluk toknai government thokai sao hinwi wada uansuk. Jodi bo thokai si sawi tongkha tabuk, thungwi si tongkha. Promise khaimani promise si narwkliya hinkhe tabuk tamo khlainai? Taisa fight. Hai diba? Taisa fight kotor single. Aboni bagwi Tipra Motha guarantee kaknai obo uansugo. Obo uansugo chwng. Norok tamo uansuk. Hingkhe obono norok kaham khe bichar khainai rang aswk kok kolok saliya. Tini tamgoi o khoroktham, o khorokbrwi rok tini montri sobha, montri sopot namani jagao attend wngya wng. Dal mein kuch kala. Norok uansuk kana, uansugwi norok tamo hai ma tong. Borokni bisingo dal mein kuch kala hai ma da ma tongkha norok? Ma tongkha. Norok bo ma tongkha. Ang bo obono twi uansuk tong. Tini tamungwi phaiya. Tamoni phaiya wngna nang? Bumtwi besto amsuk je nijini sorkar, nijini party ni khoroksa borok katal montri wngwi tongo je kaisa program o dino khlainani nang. Jodi program no khai tongkhai, tini program yakarwi o program bo attend wngmaya da? Phatarni program ni slai ba o program se important. Tini o program o 10 minute, 15 minute phai manjak maya da? Tini keboni mwkhang nukya o khorokbrwini. Aboni karon tamo? O bisingo tamo tong? Abo norok bujinai borok hinkhe kaham khe uansuk khai kaham khe buji mannai. Ang shortcut kok saka, belai video kolok ang sana muchung yani bagwi. Hinkhe norok uansuk di, comment khai di, norokni thought tamo? Norok bo da ang hai khe uansuk tong? Hinkhe tei bisi kok sana thangliya bayapsong, norokni comment ang naisingo, norokni comment ni reply ang rinai. Hambai bayapsong, paithak jora kwrwngwi tongmani bagwi. Ani channel o jodi kwtal wngwi tongkha hinkhe norok subscribe khai kisa ano support khai di. YouTube family no teibo kotor khai di, chwng teibo borok pal, chwng teibo kok salai tongnani. Tini ang kubui kok kaisa sao, ang o YouTube ni bisingo ang kwbangma swrwngmung mano norokni comment ni bisingo. Chwrai wngthung, okra wngthung, kwbangma jorao nangmani comment ano rio. Borokni o comment ni bisingtwi ang swrwngmung mano. O je hamya sanai to sai tongthung, obo borokni bepar. Omono ang naisik phano naiya comment no. Phiyaba je kaham comment no hinkhe ang screenshot khai khai narwgo. Ang obono twiwi video swnamnai salsa, norok nuknai. Bo borok ano bwtwi comment khai. Jeta kaham simi se ang phunuknai, hamya no ang phunuklak do. Hinkhe norok comment khai di. Malainai norok bai haino hai next video. Hambai.